I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji, termulialah Kam, o Tuhan Dibata, i bas kerina perbahanenNdu si mbelin i bas kegeluhen kami. Pemasu-masuNdu tetap tangkas man kami kerina anak-anakNdu. E maka isehken kami pengataken bujur kami, ipenangkih kami ende-enden pujin kami man Tuhan. Janah i bas paksa enda, o Tuhan, ersikap kami, lako ndengkehken ngaloken sada bagin kerna KataNdu, si jadi ulu pengertin pengarapen kami i bas ndalani kegeluhen enda. Kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Bereken man kami ukur si meteruk ate, lako ndengkehken ngaloken Kata Tuhan. Alu bage Tuhan, ertambah-tambah gegeh pengarapen kami. Terpujilah Kam, idengkehken ialoken kami KataNdu, i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina i bas persadanta ras Kristus Jesus. Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Pasion si pepituken enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Markus 11 ayat 1 seh 11. Kuogeken man banta Kata Dibata bagenda, nina Tuhan. Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes, leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iersak kalak. Osari nalina, jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai. Idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si tektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton, iperdiatekenNa kerina si lit i je. Tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Terjeng jenda mejuah-juah. Selamat wari Minggu man banta perpulungen Tuhan. Tema si seh man banta i bas Pasion si pepituken enda, ngikutken Jesus. Pasion si pepituken enda e me Pasion si terakhir i bas kerina rangkaian Minggu Pasion si dalani kita i tengah-tengah gerejanta sope kita bengket ku bas Kamis si Badia bage pe Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen ras Paskah. Enda me puncak perdalanen pelayanen Tuhan Jesus. Janah i bas Minggu Pasion si pepituken enda, arah pengoratenta i bas wari si sendah, siidah uga Jesus bengket ku Jerusalem, lako ndalani dalan kiniseran, dalan Via Dolorosa, si enggo iaturken Dibata guna idalanina i bas penebusen si ilakoken Dibata man doni enda. Adina si pepayo i jenda i bas pengogenta Markus 11 enda, banci sikataken maka enda me Jesus mulih ku kutana, pulang kampung. Labo erkiteken tedeh atena keluargana, labo erkiteken guna ermeriah ukur pulung ras kerina keluargana, labo erkiteken merayaken sada perjumpan ntah pe nambari ketedehen ate ras sangkep nggeluh si enggo ndekah la jumpa. Tapi ia pulang kampung, ia mulih ku kutana i Jerusalem, lako nehi padan Dibata si arus idalanina. E me dalan kiniseran, dalan si dem alu perbeben kinisuin, seh ia ipakuken ku kayu persilang, guna nehi perkuah ate Dibata nandangi doni enda. Sidah i jenda, i bas pintu gerbang Jerusalem, i bas Jesus nandangi bengket ku kuta Jerusalem enda, isuruhna ajar-ajarna leben erdalan, janah perentah si ibereken Jesus man ajar-ajar maka adi lit idapetina kelede tambat i tepi dalan, "Osari nali kelede e, e maka baba ku jenda," nina. Ate Jesus lako ncidahken maka kerehenna selaku Mesias enda labo berdasarken prinsip pemikiren si ipahami ajar-ajar bage pe kalak Israel paksa si e. E maka kari siidah uga Jesus bengket ku Jerusalem, labo alu ngeresak kuda, tapi alu ngeresak kelede. Jadi me bagi si ikataken Jesus ndai, maka i bas perdalanen ndai jumpa ajar-ajar ras kelede si itambat i tepi dalan, jenari iosarina, ibabana kelede ndai man Jesus. Kelede enda me si iresak Jesus bengket ku taneh kemulihenna, e me Jerusalem. Sidah nde i jenda, nterem kalak si ersurak, subuk si arah lebena, bage pe si arah pudina. Nterem jelma ngkimbangken uisna i pasar, lit ka pe deba ngamparken lambe si tektekna i juma. Adi bahasa Indonesia nina palem, palmarum. Palem enda bulungna warna meratah, enda lambang kemenangen. Lambang naluken kuasa-kuasa penindasan i bas kegeluhen. Enda me si jadi i bas pengogenta. Kehadiren Jesus i Jerusalem jadi surak-surak si meriah nandangi bangsa Israel, nandangi ajar-ajar Kristus si ngikut Ia paksa si e. Erkiteken kai? Erkiteken i bas pengakap kalak Jahudi paksa si e, Yesus reh sebagai pemimpin secara doni. Sieteh maka paksa si e Israel lit i bas kekuasaan Kaisar Roma. E maka i bas pemahamen kalak enda, Jesus reh lako ngeruntuhken pemerintahan Kaisar Roma, menggantikan Kaisar Roma menjadi raja, mulahi Israel i bas penjajahan kerajaan Romawi nari. Tapi kepeken la bage kerehen Jesus. Kerehen Jesus labo guna majekken kekuasaan secara doni, tapi kerehen Jesus lako majekken kekuasaan si sipatna abadi, kekal. Kerehen Jesus mbabai keterkelinen nandangi kita, nandangi doni enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi enggo sidah, siikuti, sirefleksiken kerna minggu-minggu pasionta, uga kita nginget kiniseran Tuhan Jesus. Sue ras temanta i bas wari si sendah kita iajuk lako ngikutken Jesus. Kuga kin ertina ngikutken Jesus i jenda? Mungkin melala anak-anak Dibata ngataken ia sedekah enda, "Maka saya adalah pengikut Kristus. Aku enda pengikut Jesus." Enda situhuna sedikit kritik man banta. Antara mengikut Jesus ras hanya sekedar mengagumi Yesus, atau hanya sekedar ikut-ikutan percaya kepada Yesus. Enda sekali enda jadi refleksi man banta i bas Minggu Pasion si pepituken enda. Ngikutken Jesus ertina berani berdiri di belakang Yesus, ras adi sinen ku bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, apa artinya mengikut? Berarti bersedia melakukan, mengikut apa yang dilakukan oleh orang yang di depan kita. Berarti adi pang ngikut Yesus, berarti pang tedis arah pudi Yesus dengan pang ngikutken kai si enggo ibahan Jesus i bas kegeluhen enda. E maka adina rusur denga kita pewar-pewar, rusur denga kita kiam i bas jalur Yesus e, rusur denga labo kita berdiri di belakang Jesus e. Ntah pe sebalikna, labo kita si berdiri belakang Jesus, tapi melala anak-anak Dibata, Jesus e nge ibahanna arah pudi. Berarti prinsip mengikut Yesus enda langa payo si ertiken, si dalanken i bas kegeluhen enda. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas Minggu Pasion enda, lit piga-piga hal ate kami si jadi bahan renungenta, refleksi man banta. Segelah arah minggu-minggu Pasion si enggo sidalani enda, ertambah-tambah semangat pengarapenta, semangat kinitekenta i bas ndalani wari-warinta. Terlebih-lebih perpulungen si nikelengi Tuhan i bas situasinta genduari enda. Adi aku memaknai situasinta i bas perkembangan wabah penyakit COVID-19 enda, inilah pasion sebenarnya. Adi sirenung-renungken kak ndo, uga kita ersembah man Tuhan. La banci jumpa i gereja, la banci perpulungen jabu-jabu. Berpasion di dalam konteks kekinian. Adi simaknai. E maka i bas kita ndalani situasinta, mungkin turah kebiaren, mulai lit kearun ate i bas kita. Kita lanai bere ndarat i rumah nari, segala aktivitas arus sidalanken i rumah nari, kai si perlu i je sebagai anak-anak Tuhan. Sebab adi siukuri e secara manusia, la seh ukurta seh ku je. Banci bene pengarapenta, banci labuh, banci erguapan dia, banci aru ate, banci kote, banci kelesehen kita ngalaken situasi enda. Tapi kai harus lit bas kita sebagai anak-anak Tuhan guna tetap naksiken kualitas kinitekenta i tengah-tengah kegeluhen enda? Si pertama lebe, si harus lit bas kita, e me ketaaten, kepatuhen, ras kesetian. Arah kai banci siidah kerna si enda? Ketaaten, kepatuhen, kesetiaan sebagai anak-anak Tuhan. Adi sinenda i ku bas pengogenta enda, erlajar kita lebe nandangi Yesus. Uga Yesus tetap patuh, tetap setia, tetap taat i bas ndalanken sura-sura Dibata Bapa si nuruh Ia, amin pe dalan si arus idalanina e, dalan si dem alu perbeben, dalan si dem alu penderitaan. Banci sinen bas pengogenta. Ieteh Yesus nge, dikune Ia bengket ku Jerusalem. I je paksana, calung kiniseran e harus ipersan. Bicara kita kak ndu bage enggo sieteh perbeben arah lebe, enggo sieteh kematen nimai arah lebe. Banci saja kita nilah. Banci saja kita kiam i bas si e. Tapi Jesus enggo tehna Jerusalem. Bage Ia ndedehken nahena ku Jerusalem, kiniseran e harus ibabana. Surut Ia lang. Mbiar Ia secara manusia mbiar. Enda banci kari sinen ku bas Matius pasal 12, 13, rikut pertotonna i peken Getsemani. Tapi surut Ia i bas kerina si enggo ipadanken Dibata e, lang. IcidakkenNa kesetian, ketaaten, kepatuhenNa, sekalipun itu mengandung resiko kematian bagiNa. Engkai maka banci Yesus setia? Si pertama, keleng atena man Bapana. Dibata Bapa si nuruh Ia, e maka idalanina dalan kiniseran e. Johanes 5 ayat 30 nina, "Labo kudalanken bagi ate-ateku, tapi kudalanken peraten si nuruh Aku." E bukti maka keleng ate Jesus Bapana. Si peduaken, engkai maka Jesus tetap setia taat ndalani kegeluhenNa i bas kiniseran si nimai Ia, erkiteken keleng ateNa kam ras aku, keleng ateNa doni enda. Johanes 3 ayat 16. Perban bage belinna keleng ate Dibata man doni enda, iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah la bene kerina kalak si tek baNa, tapi ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu. Keleng ate njemba Ia, lako tetap taat, patuh, ndalani kiniseran si dalanina. Adi bage keleng ate Dibatanta man banta, adi bage kal keleng ate Jesus e man banta, uga keleng ateta man baNa? Uga kesetianta ngikut Ia? Uga kepatuhenta i bas ngikutken dalanNa, i bas situasinta genduari enda? Adi la dalan Dibata siikutken, adi siikutken pemikiren doni enda, adi siikutken berita-berita si menyebar genduari enda, banci erbancar belinna kebiarenta. Tapi i bas situasinta genduari enda pe, subuk mungkin secara ekonomi, secara ancaman kesehatan, secara ancaman kegeluhen, uga kita tetap ncidahken kesetianta. La mengubah karakterta sebagai anak-anak Tuhan, la mengubah kekelengenta sebagai anak-anak Tuhan, la mengubah keimanenta sebagai anak-anak Tuhan. Tandana kita merespon kesetian Yesus e. E maka si peduaken, ketaatan, kepatuhen, kesetian banci siidah i bas ajar-ajar si dua kalak. Nina Yesus nai, "To leben kam berkat, jumpaindu kari kelede i jah, osari nalina baba ku jenda. Adi lit kari kalak si nungkun, kataken saja, 'Perlu Tuhan.'" Jadi, bage ajar-ajar dalan jumpa ras kelede ndai, iosarina nali kelede e, ibabaina lit kalak si nungkun. Ijabap ajar-ajar bagi si perentahken Yesus. Kira-kira kai akapndu resikona dikunekenca kita jumpa situasi bagenda? Kitalah akapndu si mada kelede e, reh kalak osarina nalina. Resikona tinggi. Banci saja iteriaki pinangko, banci igebuki massa. Tapi sinen ajar-ajar si dua kalak enda. Kai si iperentahken Yesus sitik pe la itambahina, sitik pe la ikurangina. I je teridah kesetiaan, ketaatan, bage pe kepercayaan ajar-ajar. Maka kai si ikataken Yesus e pasti jadi, ras e mbabai keselamaten ras keterkelinen. Genduari uga kita sebagai anak-anak Tuhan? Ngasup kita ncikep kesetianta man Tuhan, ncikep pedah Dibata e. La lit sada pe padan Dibata si la pagi isehkenNa man anak-anakNa. Maka tergantung kita me enda merespon kerna si enda. Tapi anak-anak Tuhan lebih ragu kita rusur nandangi keleng ate Dibata. Mon-mon lebih tek kita nandangi janji-janji doni enda, janji-janji si itawarken doni enda, kesenangen si itawarken doni enda. Padahal ula kita salah, segala yang ditawarkan dunia dengan segala kesenangannya, dan mungkin itu akan membuat kita bergairah menjalani hidup ini, sifatnya sementara. Bagi si minah-minah manuk liar nina kin kalak Karo. Bereken sitik-sitik nakan e, pinah-pinahi ia. Engkawil nurung gia dahndu bage. Pinah-pinahi nurung e, gelah panna mpan e. Kenca panna mpan e, kena me ia mata kawil e, lanai pulah. Bagem kita adi ngikutken peraten doni enda. Tapi adi bas Dibata mungkin banyak tantangan. Mungkin melala perbeben. Banyak resiko yang menunggu kita. Tapi bali ras ajar-ajar enda ndai, kerina resiko tantangan si lit i arah lebe, adi setia patuh man Tuhan, semua itu menjadi kebaikan i bas geluhta. Ula lebe patuh man perentah Dibata i bas situasi COVID-19 enda, asal la kam patuh man pemerintah. Enggo ita gulut. Enggo ita gulut. Adi gutul engkanu kita lalap, social distancing lah kam i rumah. Jaga kebersihenndu nina. Pulung-pulung kanu kita lalap je, gun-gun je kita rusur. Penyebaran COVID-19 enda banci meledak ia. Patuh kita man pemerintah. Gelah kai? Gelah terputusken penyebaran wabah COVID-19 enda. Patuh man pemerintah saja pe kandu banci mbabai kesehatan. Patuh man pemerintah saja pe kandu banci mbabai keselamaten man kegeluhenta. Ape ka patuh man Jesus, man Kata Dibata, enggo pasti terkelin kita. Si peduaken, adi ateta ngikut Jesus i bas kegeluhen enda. E maka si peteluken, ketaatan, kepatuhen, kesetian e banci siidah arah kai? Arah si mada kelede. Bage iosari ajar-ajar nali kelede ndai, kai kapndu nina si mada man kadendu e, perlu Tuhan. Dia merelakan hartanya, keledainya untuk dipakai menjadi perkakas Dibata. Memberi tetapi tidak kekurangan. Melepaskan tetapi tidak kehilangan. Sebab kai nina ndai jenda? Iulihken Tuhan pagi. Iulihken Tuhan e banci saja labo dalam bentuk kelede. Iulihken Tuhan e banci saja labo seri nominalna. Banci saja dalam bentuk si deban. Ula kita kerdil memahami kerna si enda. Uga kita memberi diri. Kiningkiten mereken dirinta, kiningkiten mereken kegeluhenta, kiningkiten mereken kekelengenta, kiniliten guna makeken kerina si lit i bas kita. Guna kemuliaan Tuhan. Guna kemuliaan Tuhan. Terlebih-lebih i bas Minggu Pasion enda. Uga kita i jenda banci memaknai lebih dalam kerna kekelengen Kristus e. Uga kita memaknai situasinta genduari enda pe, guna tole naksiken kerna kekelengenta. Melala hal si positif si banci sibuat i bas situasi COVID-19 enda ma bage. Si pertama lebe banci sinendehndu. La pe iperentahken genduari kerina tempat-tempat maksiat secara sukarela tutup. Lang biasana harus lit bentrok ras Satpol PP. Enda lang. E maka banci ka siidah genduari erkiteken COVID-19 enda. Kita orang tua si mungkin saja sedekah enda kurang waktuta man anak jabunta, enda enggo banci ras-ras kita i tengah jabu. Mungkin saja sedekah enda kita sebagai orang tua anggap remeh nandangi guru. Cubaken kak ndu enda ya. Man banta anak-anakta si lit kitik i rumah si man ajaren, ntabeh dage kak ndu jadi guru ndai ya. Betapa susahnya menjadi guru buat anak-anak kita. Alu bage lebih menghargai ka kita ku lebe wari enda. Perbulangen ras ndehara dengan adanya COVID-19 ini akan semakin jujur satu dengan yang lain. Adi lit kin ndube buni-buni e, enggo harus pedarat, enggo harus kataken. Lang sedekah enda mungkin ban aman-aman ekonomi, ya jah bunikenna baginda, pernanden bunikenna jenda. Bas COVID-19 enda lanai banci erdahin. Pernanden pe enggo jujur, pa lit buni-buniku jenda. Mamre pe enggo jujur, mak lit buni-buniku jenda. Adi sirefleksiken bahwa segala yang Tuhan pakai dengan keadaan kita pasti menjadi kebaikan. Ula kin ninta je rusur. Kote kin kita, kelsehen kita. E makana bere dirinta guna ipake. E maka si peempatken, si idah i jenda, si iperentahken Jesus e me ngelegi sada kelede. Kelede enda langa pernah iresak kalak. Ertina kai? Kelede yang belum pernah ditunggangi biasanya liar. Tetapi ketika ada di tangan Yesus, dia menjadi keledai yang jinak. Bagem geluhta anak-anak Dibata, adi nggit pang kita ngikutken Yesus, pang kita ngendesken dirinta man Yesus, segala persoalan si jadi pasti jinak. Pasti banci sidungi. Tergantung di tangan siapa ma bage. Kualitas kinitekenta genduari enda sebagai anak-anak Tuhan, i bas ngalaken situasinta, tergantung di tangan siapa kam hidup. Tergantung fondasi hidupndu kepada siapa. Tergantung kam mengikut Yesus dengan sebenar-benarnya atau sekedar saja. Dendu, kelede si meliar ndai i bas tan Yesus pe jadi melemuk. Enda dendu banci siban perbandingen enda. Adi bola basket i bas tanta, banci ergana 150.000 seh 200.000 ngenca. Tapi adi bola basket bas tan Michael Jordan, harganya itu 33 juta dolar. Tergantung di tangan siapa. Baseball, Di tangan saya hanya berharga 60.000 sampai 100.000. Tetapi di tangan Mark Guire itu berharga 19 juta dolar. Tergantung di dalam tangan siapa. Raket tenis, i bas tanku mungkin la lit gunana, la lit ergana pe. Tapi i bas tan Venus William, raket tenis e banci mereken kemenangen man bana. Stick golf, i bas tanku la lit ergana, la lit gunana, tapi i bas tan Tiger Woods, harganya 90 juta dolar, tergantung di tangan siapa. Umban di tangan saya hanya sekedar mainan anak-anak, tetapi umban di tangan Daud sanggup mengalahkan Goliat. Tongkat kayu i bas tanku banci labo lit gunana kai pe, terjeng jadi ranting, terjeng jadi alat lako mpelawes rubia-rubia, tapi di tangan Musa bisa membelah lautan, tergantung di tangan siapa. Paku di tangan saya mungkin sekedar masang hiasan dinding saja, tetapi paku di tangan Yesus menyelamatkan dunia. Tergantung ku ja fondasi geluhta. Kita menyerahkan hidup kita ke tangan siapa. Ulanai lit keraguan i bas kita sebagai anak-anak Tuhan. Si terakhir, si peduaken ate kami, selain ketaatan, kepatuhan, kesetiaan, ula kita bagi ajar-ajar ras kalak Jahudi. Ajar-ajar Yesus ngikutken Yesus. Erkiteken ajar-ajar pe pemahamenna maka kune Yesus enda jadi penguasa, kami banci menikmati kesuksesan, bisa menikmati jabatan. Kalak Jahudi si ersurak-surak i bas pintu gerbang Jerusalem, si ngataken, "Hosiana, pujilah Tuhan si reh i bas gelar Tuhan." Tapi kedungenna, erkiteken kerehen Yesus la jadi penguasa i bas kegeluhen enda, ternyata kai si jadi bas surak-surak e? Kedungenna jadi surak-surak si salih. Salih ia. Adi ndai katakenna, "Hosiana, pujilah Tuhan," tapi erkiteken kekecewanna nandangi Yesus, kedungenna kai? "Kalak enda kam pagi si ngatakenca, salibkan dia." Perlu sipekena motivasita i bas ngikutken Yesus. Ula motivasi dunia, bukan sekedar motivasi berkat, bukan sekedar motivasi kesuksesan, tapi jauh dari itu adalah motivasi keabadian, kekekalan, kegeluhen si rasa lalap. Banci sinen i jenda, Jesus reh alu kelede, enda lambang perdamen. Jesus reh alu kelede, lambang kiniteruken ukur. Jesus reh alu kelede, lambang kepatuhen ras kesetian. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan ngasup mengubah motivasinta erdibata. Labo erkiteken doni enda, tapi erkiteken perjumpaan iman, pengenalan yang benar dan dalam akan kasih Allah itu di dalam Yesus Kristus yang telah menderita, mati, dan bangkit. Mari siikutken Jesus i bas kegeluhenta enda. Berdiri di belakang Yesus, dalani dalan kegeluhenta bersama-sama dengan Yesus. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo banci dengkehken ialoken kami i bas wari enda. I bas pasion si pepituken enda, ipersingetiNdu kami, Tuhan. Uga kami ngasup min merespon kesetiaan Tuhan kami Yesus Kristus, lako mersan kayu persilang, ndalani dalan kiniseran, seh ipakuken mate i kayu persilang guna kami. Ajar kami nggit merespon enda, Tuhan, alu nggit ngikutken Yesus i bas kegeluhen enda. Icidakken kami ketaaten, kepatuhen, kesetian kami. Iubah kami motivasi kami i bas ngikutken Kam. Mungkin saja sedekah enda pengarapen kami, motivasi kami i bas ngikutken Tuhan erpalas ku bas doni enda. Tapi bas wari enda, o Tuhan, iubah kami kerina e, ikutken kami Kam, erkiteken igejapken kami perkuah ateNdu e si patanken, si erbanca kami metunggung jadi anak-anak Tuhan. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man baNdu. Amin.